Inke jotona no sare kaham inke tini tai takok tai bukok tai ani views barong no tai ani subscriber rong no inke ang tini inke manai sanjana ani update na baga hain hayang phajauka inke je sini da paharjong tini update rekha bin amasong tikmen khanyani bagai gosilia tam himala akon abo doctor sitai 10% ji tongsiu ni saung ka borok tai borok gosi sina ba hai dibana inke abo no khairung mani sa mar khai no ba chini mona sanjana inke bina ama sangti mun khlaina ni ba gosilia Mumbai ta cancer hospital inke nogotlang sinai hinai bina ama song kok di khata inke abo no nogotlang gai osai rok bai hamri dama no hinai borok suggestion na laikata mane finally na laikata mane oro tai nai ko treatment khairili ya hinai inke abono norok tam sanamo song lokorok inke ano comment khai sadi inke chini bukok sanjana manani bin ama song je treatment ni bagai gosia ngmani tei norok tam sanamo song ani kisa comment khai sadi inke jebo ma hinjangnai jebo pa hinjangnai bosi gosili ang kabo lokorok tai tam khaina bahai dibana mane bobo asalia na ta tang hini doctor rok se omo haike sai de chu unke bakha dukho nangjak kana ta bini te 10% bara karikha hene unke mane jotto jago no thangbai kenta mane o cancer to yong ye diba jotto jago no eri thangbai ketna khanung mancha age kita ong puro barang kring gai tobi mayang kai basin chinti prasa rong ka ba birman batai birman da thakba sakai to khairung mani sa angni juba aino ta mane koroi ta angni jibo ke amoni bagai nang sanamo chungo chini monai sanjara ni bagai tripura hastewa thangbo bin ro khambai thangto hini no kisa sori de bin bagai please na rok pray khlai de ishor na kisa sori de inke monai sanjara ni bagai tam inke asungna ang mane sanamo chungo please bin bagai comment hamya rok tak khlai de angke bono boi busuk suba kham bono boi choma ba sukna narok ba haino hai om hai kene choba ji tai next time rogo boi ungu bata inke chinti prasa rok to mar khaino birmano kalaija khai dam kai busukle ganang tong ba kai busukle rang puisa ganang tong ba jotono koroi ta ang bo koroi nyung bo koroi e komote hai ke choba khang kai chimisi doctor kam ka hambo nai de mang kai chimisa hamna inke angkai joti doctor nai de mai ang ka thosi thango chinti prasa rok tang hini rang puisa koroi ni bagai tang hindi sing onek birman tang hindi sing kubuk koroi asukno mane chinti prasa rok asukno kubuk koroi bufuru bo tai mo birman kangno abo kebo saimiya abana sanamo chungo please ang nong no hain hai ko jago sini sanjana debo no monani ni bagai please na rok pray khlai de inke bina ama song treatment khaina ni bagai gosilia ni bagai bona hain hai tripura tunai inke no rok tam sanamo song ano comment kai sadi inke jotana na khulumbai.